Rajen Lekthe aphan Sing Ingti areng kepesopon. Chokihola Police Station kaparlo Sarihuti ahavar Hemalangso Sarthe Rongphar rong amekar Rajen Lekthe aphan Sing Ingti abang hor ingri peme pen ketheng kechok pen katengkheng ahiring tangrak anpin. Pu Longjon athu thengpi keplak apot ata nangli si thanlap. Pusi angsong ata nangli men si klangdonglo. Pusi nangliphan ke nangli hem pisi do ma nang-enlap bi pulo he. Di reng si nangpasolo pha chithok nangtumlo aphi la tehang ta nangphuk vakvaklo he. Kedamtang Hemalangso Sarthe Rongphar rong amekar Rajen Lekthe abang hem pen thoi anat tovar kedam un ahut Sing Ingti pu abang hor ingri pame pensi Rotno Rongphar aphan ta nangsi kehang, nangsi forest atum aphan ta kethan, ko-an bak a-Rotno Rongphar lo pu pen ning kachepathisi untik ingcheksi aphi ke Rajen Lekthe aphan ketheng kechok pheloklo. Areng keso ahiring tangrak anpinlo. Aphi ahem asor atum cherapdunsi ketheng ingtonponlo. Areng kesovek abang Rajen Lekthe ke atehang along ta amek dolo. Aphu ketheng lapen achethok kitum pusi chethanpon. Alam kachelong kecheng ke lapu helo. Rotno Rongphar abang methang arong chedam ahut itum arong inglong alongle along thengpi keplak kanghu kepon ke itum khangdun nangpo, kalite mo itum hem aphan akenang ahut ke long athai avedetpo pusi rong asor atum aphan than kanglo. Sita Sing Ingti lapen ari asangho atum ke kedamtang penang anaji keding penta Hemalangso arong asor atum aphan langplotsi Hemalangso Sarthe Rongphar rong area alongle kaparlo thengpi plaksi kepon kejor inghuponponlo. La-anchot ta kalisi inut banghini rong asor atum aphan Sing Ingti pu abang kether kehap ta penang anang angbong dolo pusi chethanponthu. Jongsi mo nonphit kopine nephan nangkepasungdet pulote nephan nangkether nangkehapvek abangphu Sing Ingti si adai che-en nangji pusi pherangke athengno areng kesovek abang lapen rong isi atum chethan. News Desk Report, All India 24/7 News. Em, Hanse rong dodam lok ta hopta isi ni dolo mati, keso chelang. Amatsi ke hem nangkechido ke, em, arnisi vet lang. Arnisi vet lang ma ke rit chedamlo he. Rit chedam pen ako puthot arni abang ke nening aphan eso chelang damji pu lo he. Amat ke tovar beng pen nangkhang cheklo. Amatsi ke nelitum ta bang chibuhongji alam puke nelitum ta chininedet amatsi sui choklo he. Amatsi hala Sing abang nangpulo. Nanglitum si, nangtum si kethanlo bo. Angsong anta kepalelo bo. Forest aphan anta, nanglitum si kethanlo bo pu lo he. Em, angsong anta nangtum si palelo, phone along anta klanglaplo pu lo he. Sa phone along keklang ne klangkle ne lake nelitum ta chinine he. Amatsi ke bang nangpulo, non ma Ronu aphan call tha, Ronu aphan call tha pu si nangpulo he. Amatsi ke a-number avedetlo. Amat ke, em, amatsi ke Sing abang nangpulo, phone nangsak pi-iji pulo he. Amatsi labang pulo, sak ngoi pu myong myang si pudunlo laso ahut abang ke he. Amatsi ke nanghem ta pipi ahormu si do ma nang-enlapji pu lo he. Humson ahem ta en-damji, em, hem ta nang-enji pu si halaso Sing abang nangketherlo. Amatsi aphi chiphurchot chiphurchot jalo he. Labang pulo, neli hem asor abang he. Em, non ke hor kejun alam apot, mo aphi le chethan nang, chingvai nang, non ke ajat ta chethan nangnelo, nelitum ta dampo pu lo ma halabang jakong pen thur jalo he. Amatsi neli hem asor aphan ta chithok tumlo, nelitum ithe si cheraplo, neli sopi ta do. Halabang ke phere ong si nangchirudunlo he. Nelitum abang ke ne ta pu, hapu ta chingdoidun, lapu ta cherapdun pu lo he. Amatsi ke neli hem asor abang ta, em, tang ta pu hala neli ong sonjinlo, mo kethondun ta lake, thengpi keplak atum aphansi kethondunlo le pulo he. Amatsi nelitum ta, o kalanglo lata thengpi keplaklo pu alam lo, amat ke neli ik abang nang-arjulo, konatsi keplaklo pulo, Borjan. Borjan ke kopi pensi kevanlo pulo, o ali pon-etlo ke pu alam lo he. Kopi apotsi keponlo pulo, thengpi kepon pensi keponlo pu alam si nelitum thanlo he. Thengpi keponji pusi ponlo, chuning ateng lo Christmas aphrang, forest atum gari seat pidet, laso atum si keponlo, amonit atum chinine same latum si keponlo, lasi non abang ke latum ta thengpi keplak damji si kedamlo pu ajat si nelitum abang pudun le he. Amat ante kopu abang lo, komat mat lo kedam ke pulo, silur atum, sing atum, latum si damlo pu ajat le he. Ante asilur aphan nangpachingki tha pu ajat le he. Amat ke neli ik atum ta kam dokok, amatsi ke alanglitum aphan phadundet sitame kam dokok pen amatsi damjui le he. Emergency kam dok amat damjui le, inghong un-edetlo. Amat alanglitum abang vanglo, amat ke nalo rot nu ke pu ajat lo. Amat ke dam-etlo, kam dokok pu amat damjui lo, amat ke nelitum ta lapu-an ave. Amatsi laso alam abang alanglitum abang pu le he. Ko-an bak arot nu lo, la rot nu rot nu pu kaike ta nangpadikdar dunve. Alangtum area tong nelitum keklem bom ma? Ne nongve kechingvai vek nangji, aduk aphrot sitame en nangji, pu-ansi alanglitum abang nangpu le he. Anke chuning kedamtang aningkan nelitum rit keklem ahut sitame lapusonsi nelitum aphan nangpu. Lake bang arong, bang area kali, nelitum area, nanglitum area chitinkok ma? Lake Kardik ahormu ke ajat ta eri, lake elongle rit kechoklem tame sitame, Kardik ahormu ke ajat ta eri pusi nelitum aphan kaike sitame lapu nangpu lapen latum, labangso arong ke lapusonsi nelitum aphan nangkekhamkhe ason dover, la nelitum area sitame cheklem longle lapusonsi kaike sitame dover, lasi laso arni sitame bang area kali ke kopisi nangkekhamkhe dun nangpo, non ma chingvai nangpo, hang-ot konatlo arot nu ke, pu haihui si kipu le he. Amatsi nelitum ta thang thak ande, amatsi damjui.